presidente francés Nicolas Sarkozy junto a las 4 patatas españolas puestas en libertad, junto a los 3 periodistas franceses. Esperaba a pie de escalerilla el presidente Zapatero y el ministro Maratinos. Más allá de la satisfacción de la liberación, la pregunta es por qué Sarkozy y qué papel ha jugado España. En la medio de la crítica le hemos preguntado al ministro Álvarez. De verdad, lo que se ha hecho es trabajar diplomáticamente. Los países que son socios, aliados y amigos y por añadidura vecinos como España y Francia han trabajado juntos. Ahora, ha ido el presidente de la República Francesa. Si hubiera sido una zona en la que usted también acierta, hubiera sido una zona históricamente de presidencia española, pues hubiera ido el presidente español seguramente lo hubiera hecho. ¿Cómo?